tye, geno ye, lute, lul alut mon rok, aluti woko, iluto mutwo, iwoto madyak. Ber lutwa Acholi, amito pwoyo matek adada. Amito wacwu ni iya yom tutwal tyen ni ma ao i lok me gure me pong twongo. Lutwa Acholi tye ka ribbe ba. Lutwa. Wanenu lok me pong dwongo calo gin pe me tuko tuko. Cik ma tyen kimiyo ki Acholi, cik mabec adada ma an alego ni ka itye ki cwiny me neno ni Acholi guribbe, nong buk ma tyen kidyero. Lutuwa lok me buk pa Acholi eni jami mapol mabeco tye ma kiloko i lok me buk eni. Me acel ma an awinyo ma pire tek loyo aye ni Acholi guwek bwami. Acholi pe lubami, Acholi guwek kwo, Acholi omak tic, Acholi gunen ni lok me mero kiweko. Dong kit ma gin guloko kwede ni pud kare ki kare bibedo ka medde gibibedo ka neno cik mene mumyero kimed ki mene mumyero kikwany. Ingeyo dongo lobo bene bino, obedo cawa ni wabino ki lok mukene tye macalo nyong marungi ma bene angeyo ni kare ni biromo jami macalo marungi ki jayigi bene omyero kiket i kin cik eni. Meno tye calo tam. Macalo an Acholi ma aneno ni akony ki Acholi ma mega loyo bino ka criticizing lok me gure me pong dwongo eni. Otwa lok me gure me pong dwongo ka ngat mo bino ki lok me awala gira ma mege myero inen ngat eni ki wang pe wang me mar pien kwo bedo kicel keken ka gitye tuko ki lok me ribbe pa Acholi eni kun kineno pe tye dul mo kubedo ca i lobo Acholi ma tye ka ye ribo Acholi ki lok ada. Labolle, dul man me Acholi Parliamentary Group gupokke gubedo pe giromo ribo Acholi, dul man me Rwodi gupokke gubedo pe giromo ribo Acholi, ki dong dul en me Pong Dwongo gubedo ca ni gubino labongo kit apokapoka mo keken. Dong ka ngat ma bino ki cwiny ni en omyero epok Acholi-o macalo kaka Acholi, wan pe wabiye. Dong macalo Acholi Justice Forum nyo Kony Paco Initiative, wan wajolo lok eni ma wajolo ki cingwa apar ni wabitiyo kedgi. Wabineno ni iniciative eni omedde. Meno aye lok ma atamo ni alok botwu. An apwoyo matek.